Liebe Mitstreiter, am kommenden Donnerstag, den 17. März 2022, wird der Deutsche Bundestag über eine Impfpflicht in Deutschland abstimmen. Rekan seperjuangan sekalian, Kamis depan pada 17 Maret 2022, Bundestag Jerman akan memberikan suara mengenai vaksinasi wajib di Jerman. Zur Abstimmung kommt auch ein von über 200 Abgeordneten vorgelegter Entwurf für eine Impfpflicht ab 18, die ab Oktober 2022 gelten soll. Sebuah rancangan yang diajukan oleh lebih dari 200 anggota parlemen mengenai vaksinasi wajib mulai umur 18 tahun yang akan berlaku pada Oktober 2022 pun akan diajukan ke pemungutan suara. Diese Impfpflicht darf niemals in Kraft treten. Warum? Dazu einige Zahlen. Vaksinasi wajib ini tidak boleh berlaku. Mengapa? Berikut beberapa poin penjelasannya. Die Europäische Arzneimittelagentur EMA meldet mehr als 1,5 Millionen individuelle Verdachtsfälle auf Nebenwirkungen der Covid-Impfungen. Fast ein Drittel davon schwerwiegend. European Medicines Agency, EMA, atau Badan Obat Eropa, telah melaporkan lebih dari 1,5 juta kasus dugaan efek samping dari vaksinasi COVID. Ternyata, sepertiga di antaranya merupakan kasus yang sangat serius. Außerdem meldet die EMA 22.336 Todesfälle im Zusammenhang mit den Covid-Impfungen. Selain itu, EMA juga melaporkan terdapat 22.336 kasus kematian terkait dengan vaksinasi COVID. Während es von 2000 bis 2020 bei allen anderen Impfstoffen nur knapp 7 Meldungen pro 100.000 Impfungen gab, kommen die Corona-Impfstoffe auf das 24-fache. Sementara dari tahun 2000 hingga 2020, untuk semua jenis vaksin selain vaksin corona, hanya terdapat kurang dari 7 laporan dari total 100.000 vaksinasi. Berbeda dengan vaksin corona, yang memiliki laporan 24 kali lebih tinggi. Die Zahl der schwerwiegenden Nebenwirkungen ist sogar 167 Mal so hoch. Die Zahl der Todesfälle 25 Mal so hoch. Jumlah efek samping yang serius bahkan 167 kali lebih tinggi. Jumlah kematian 25 kali lebih tinggi. Im Vergleich zur üblichen Grippeimpfung im Zeitraum 2007 bis 2017 ist die Wahrscheinlichkeit einer schwerwiegenden Nebenwirkung im Zusammenhang mit einer Covid-19-Impfung 98 Mal höher. Die Wahrscheinlichkeit eines Todesfalls 53 Mal höher. Dibandingkan vaksinasi flu biasa pada tahun 2007 hingga 2017, kemungkinan efek samping serius vaksinasi COVID-19 ini 98 kali lebih tinggi, kemungkinan kematian 53 kali lebih tinggi. Liebe Freunde, diese Zahlen sind so erschreckend und so eindeutig, dass ich nicht verstehe, wie man immer noch eine Impfpflicht fordern kann. Rekan-rekan sekalian, angka-angka ini sangat menakutkan dan sangat jelas, sehingga saya tidak mengerti bagaimana seseorang masih saja menuntut vaksinasi wajib. Offensichtlich hat die Regierung in Österreich diesen Warnruf vernommen. Pemerintah Austria jelas telah mendengar seruan peringatan ini. Sie haben nämlich immerhin die bereits beschlossene und in Kraft befindliche Impfpflicht erstmal ausgesetzt. Lagi pula, mereka telah mengundurkan waktu untuk vaksinasi wajib yang sebelumnya telah diputuskan dan diberlakukan. Auch bei uns in Deutschland hat sich, Gott sei Dank, ein bisschen was getan. Am 8. Juga di sini, di Jerman, terima kasih Tuhan, semuanya telah berubah perlahan-lahan. 28.02. änderte das Robert-Koch-Institut seine Risikobewertung der Impfstoffe. Pada 28 Februari, Institut Robert Koch mengubah ulasan mengenai resiko vaksinasi. Anstatt grundsätzlich einen guten Schutz vor Covid-19 zu bieten, schützt die Impfung jetzt laut RKI nur noch vor schwerer Erkrankung und Hospitalisierung. Daripada memberikan perlindungan dasar yang baik terhadap COVID-19, menurut RKI, vaksinasi sekarang hanyalah melindungi dari penyakit parah dan rawat inap.
Der Fremdschutz, das wesentliche Argument für eine Impfpflicht, auch in dem Entwurf, ist damit nicht mehr gegeben. Perlindungan eksternal yang merupakan argumen penting untuk vaksinasi wajib yang juga tertera dalam rancangan dengan demikian tidak lagi diberikan. Die Risiken, vor allem für junge Menschen, werden jedoch immer deutlicher. Namun resikonya, terutama bagi kaum muda, semakin terlihat jelas. Und wenn man dann neue Studien aus England liest, die zeigen, dass der Anteil der Geboosterten an den Patienten auf der Intensivstation wöchentlich um rund 5% steigt und bereits 40% erreicht hat, dann kennt man die Halbwertszeit dieser neuen Aussage des RKI. Dan jika Anda kemudian membaca studi terbaru Inggris yang menunjukkan bahwa perbandingan pasien di unit perawatan intensif telah meningkat sekitar 5% setiap minggunya, dan sekarang sudah mencapai 40%, maka Anda akan memahami pernyataan dari RKI sebelumnya. Ich fordere daher, wie bereits vor 6 Monaten hier im EU-Parlament, weiterhin volle Freiheit des Bürgers, der sich nach Kenntnis aller Fakten und nach Bewertung des jeweiligen Risikos ohne Druck und ohne Nachteile für oder gegen eine Impfung entscheiden kann. Seperti yang saya lakukan di sini, di Parlemen Uni Eropa 6 bulan yang lalu, saya terus menuntut kebebasan penuh bagi warga negara yang telah mengetahui semua fakta dan telah mengetahui resiko masing-masing, agar dapat memutuskan untuk atau menentang vaksinasi tanpa adanya tekanan dan kerugian. Wer einer Impfpflicht das Wort redet, sollte auch für die Folgen einer erzwungenen Impfung haften. Siapapun yang menganjurkan vaksinasi wajib juga harus bertanggung jawab atas konsekuensi dari vaksinasi secara paksa. Ich hoffe, dass sich alle Abgeordneten dieser Verantwortung bewusst sind. Saya berharap semua anggota parlemen menyadari tanggung jawab ini. Ja, meine Damen und Herren im Bundestag, Sie können diese Impfpflicht beschließen, aber Sie werden sich dafür verantworten müssen. Hadirin sekalian di Bundestag, Anda dapat memutuskan kewajiban ini, tetapi Anda harus bertanggung jawab atas keputusan tersebut.